Hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta thŭn phrâo anai, thŭn 2026. Ơi Adai pơhiăp kơ kâo lu hmâo tơlơi mơyun thŭn phrâo anai. Lu tơlơi Ơi Adai prăp met kơ ƀing hlơi hmâo pran jua sem duah kơ Ñu. Ơi Adai či pơdah, či pơhaih, yua tơlơi pơrô, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi rơngai či ƀar amăng lŏn tơnah ta anai. Anŭn ƀing ih či hmư̆ lu tơlơi, tơlơi lŏn pư̆ či mơgơi, samơ̆ ƀar tơlơi mơyun, ră anai ƀing ih phrâo hmư̆ mơ̆n, pơ čar Mi anai hmâo tơlơi, tơlơi gah čar Venezuela dih hmâo tơlơi truh. Tui anŭn tơlơi anai jing ñu kâo hmâo laĭ laih hlâo ƀing ta dŭm thŭn laih. Tơlơi rơngai či ƀar rai kơ tar ƀar lŏn tơnah blung hlâo mơ̆ng čar Mi. Mơ̆ng čar Mi mơ̆ ră anai lu tơlơi pơrô pơdưh gah kơ tơlơi đaŏ, gah kơ tơlơi ƀing hlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist. Lu mơ̆n ƀing sang Ơi Adai dŏ pĭt. Lu biă mă sang Ơi Adai pơ čar Mi anai dŏ pĭt. Samơ̆ lu mơ̆n Ơi Adai rôm pơdưh ƀing pran jua hơmâo pă. Tui anŭn yơh tơdăm ƀing lu ƀing gah giáo hội, đa số ñu ră anai ñu ka thâo hluh ôh tơlơi Yang Bơngăt Hiam, ka thâo hluh ôh tơlơi dêh čar pơtao, plei hiam ta, ka thâo hluh ôh tơlơi khăp Ama ta, ka thâo hluh ôh tơlơi kơ pap Ama ta. Tui anŭn gir ngă hiam kah kiăng Ơi Adai tuh mơyun. Tơdah ta ƀu ngă hiam ôh, Ơi Adai ƀu tuh mơyun ƀing ta. Anŭn yơh đaŏ laih ngă tui. Tui anŭn ta či hmư̆ gah ană čư̆ čan ta, Jrai ƀai ta či laĭ rơkai rơkai mơ̆n. Tui anŭn ta kiăng kơ sem duah, kơ sem glaĭ kơ ñen amăng drŏm hră Ama ta, boh hiăp Ama ta pơtă ƀing ta. Ama ta mơ̆ng plei hiam dih, Ama ta mơ̆ng adai dih, hmâo brơi kơ ƀing ta. Anai yơh jing tur tơlơi ƀing ta đaŏ. Tui anŭn ta khŏm wơ̆t glaĭ, pơ čar Mi tơdang mơi blơi dêh, arăng brơi sa sŏp hră. Hơget dêh ta kiăng kơna, tơdah dêh ta kiăng năng ñu, kiăng kơ pơkra hơget tơlơi soh glaĭ amăng dêh năng tui hră. Tơlơi hơdip ta ană mơnuih ta kar kaĭ mơ̆n. Ană mơnuih ta kơnơ̆ng ƀu djơ̆ hơdip mơ̆ng ƀañ pŭng rơčôh, biă dah rĭm boh hiăp tơbiă rai mơ̆ng amăng bah Khua Yang Ama ƀing ta mơ̆ng adai dih. Tui anŭn brơi ta wơ̆t glaĭ kơ tơlơi khăp Ơi Adai, wơ̆t glaĭ kơ tơlơi pap Ơi Adai, wơ̆t glaĭ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Yang Bơngăt Hiam dŏ pŏk nanao, pŏk nanao amăng pran jua ƀing ta, pŏk amăng pran jua ƀing ta, kiăng ƀing ta wơ̆t glaĭ kơ Ñu. Tui anŭn, mông anai kâo kiăng klah čun thŭn phrâo anai, kâo čang rơmang ƀing ta thâo hluh kơ tơlơi rơngai, thâo hluh kơ tơlơi khăp Ơi Adai, thâo hluh tơlơi pap Ơi Adai. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, tơlơi đaŏ ƀing ta ñu ƀu đĭ kyar ôh, ƀu hmâo tơlơi pơplih. Phrâo anai kâo ngă kơ jơlan ƀing ta, lu tơlơi sĭt mơyang Ơi Adai ngă kâo amăng 15 thŭn anai, yua kâo thâo hluh tơlơi sĭt. Anŭn Khua Yang Yêsu Krist ñu laĭ kơ kâo, brơi ta djă kjăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai laih ƀing ta. Anăm brơi ta wơ̆t glaĭ tơlơi hăng tơlơi ngă hlŭn dơ̆ng tah. Lu tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta hơdip tui tơlơi hlŭn, hơdip tui tơlơi pơnăm mơmŏt. Rơ̆k kâo ngă jơlan hma kâo nao jơnum 20 thŭn ñu hmâo tơlơi pơklaih ôh, kăn hmâo thâo hluh tơlơi bơngač, kăn thâo hluh lĕ tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Ñu đŏk hră Ơi Adai, ñu hmâo hră Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi nao jơnum ƀu dưi pơklaih ƀing ta ôh. Kâo ruai, lu sang Ơi Adai ƀu dưi pơklaih ta, kơnơ̆ng kơ Yang Yêsu Krist pơklaih ƀing ta. Ƀu djơ̆ ñu kơnơ̆ng pơklaih ta đôč ôh, ñu rơngai ƀing ta. Ta thâo hluh tơlơi sĭt, tơlơi sĭt kah rơngai ƀing ta. Tui anŭn kâo kiăng klah čun ƀing ta thŭn phrâo anai. Hơget tơlơi Yang Krist rơngai ƀing ta? Hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai ƀing ta? Hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai ƀing ta? Ƀing ih, ƀing tơña mơ̆n. Tơdah ta ƀu tơña, ta ƀu thâo hluh ôh. Anŭn ta kiăng sem glaĭ hơget tơlơi Yang Yêsu Krist rơngai ƀing ta. Tui anŭn Yang Yêsu Krist rơngai ƀing ta, ta ƀuh laih, rơngai ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Rơngai ƀing ta mơ̆ng tơlơi rơngot hning, samơ̆ lu ƀing ayŏng adơi dŏ rơngot hning. Samơ̆ biă mă ñu Yang Krist hmâo rơngai laih ƀing ta mơ̆ng tơlơi rơngot hning, mơ̆ng tơlơi huĭ hyưt, mơ̆ng tơlơi rŭng răng. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta ƀu djă kjăp tơlơi anai ta či ngă. Anŭn ta năng glaĭ hơbĭt amăng drŏm hră Ơi Adai. Ta lĕ kâo či iâu, ta joh glah iâu drŏm hră Ơi Adai. Ta năng glaĭ boh hiăp Khua Yang Ama ta mơ̆ng adai pioh kơ ta. Hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai ƀing ta. Tui anŭn klăm anai, mông anai kâo kiăng klah čun kơ ƀing ta, Yang Krist hmâo rơngai ƀing ta mơ̆ng tơlơi juăt, tơlơi tăm pah kơ tơlơi juăt. Aha. Anŭn yơh, tơlơi juăt jing hiam. Djơ̆ mơ̆n kâo pơdơ̆ng tơlơi juăt Ơi Adai, kâo pơdơ̆ng tơlơi juăt Ơi Adai ôh. Djơ̆ mơ̆n kâo pơdơ̆ng tơlơi 10 mơta tơlơi juăt, kâo pơdơ̆ng ôh. Samơ̆ brơi ƀing ta thâo hluh. Tơdah ƀing ta ƀu thâo hluh ôh, ta hơdip kơnang tui ngă tui tơlơi juăt, 10 mơta tơlơi juăt anŭn. Biă mă ñu drŏm hră Ơi Adai, ñu hmâo abih bang ñu 613 tơlơi juăt. Anŭn jing tơlơi, tăng lĕ tơlơi pơgop đăp Ơi Adai kă tơnol hăng ană plei pla Israel, hăng ană plei pla Yuđa. Ñu hmâo kă tơnol hăng ƀing mơnuih tuai ôh. Tui anŭn ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi pơgop, đăp hăng tơlơi gop phrâo, ƀing ta či tơwơl, tơ ƀing ta či yua dua tơlơi pơgop, tơlơi pơgop đăp kâo kiăng mơ̆n, tơlơi pơgop phrâo kâo kiăng. Sĭt nik tơdrŏm hră Khua Yang ƀing ta pioh ƀing ta boh hiăp Khua Yang Ama ƀing ta brơi ƀing ta hmâo tơlơi pơgop đăp, tơlơi pơgop phrâo. Ƀiădah hră Ơi Adai ñu ăt laĭ mơ̆n brơi ta thâo klah čŭn tơlơi sĭt. 2 Timôthê, črăn 2, jơlan 15. Tui anŭn kâo kiăng đŏk ƀing ta amăng Galati črăn 3, jơlan 13. Hră Ama ta pioh hlơi ƀing ta boh hiăp Khua Yang Ama ƀing ta pioh ƀing ta Yang Bơngăt Hiam pơđur arăng čih pioh tui anai. Krist hmâo song mă laih ƀing ta mơ̆ng tơlơi tăm pah tơbiă rai mơ̆ng tơlơi juăt. Haleluya. Ô, tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, Krist hmâo song mă laih ƀing ta mơ̆ng tơlơi tăm pah tơbiă rai mơ̆ng tơlơi juăt. Hơget lĕ tơlơi tăm pah tơbiă rai mơ̆ng tơlơi juăt? Tui anŭn ta kiăng sem glaĭ. Ơi Adai đưm hlâo adih tơdang ñu pơkă tơlơi ñu pha brơi Môis tơlơi juăt kơ ană plei pla Israel. Amăng dơ̆m tơlơi juăt anŭn tơdah ñu ngă tui ñu hmâo tơlơi mơyun, tơdah ñu ƀu ngă tui ôh, jing ñu pơdơ̆ng glaĭ tơlơi juăt anŭn ñu či hmâo lu tơlơi rơngot hning. Lu tơlơi tăm pah amăng tơlơi juăt anŭn. Ta wơ̆t glaĭ mơ̆ng phŭn ñu. Ôkê. Mơ̆ng phŭn, tơlơi tăm pah tơlơi juăt amăng hră, tơlơi Yuan ñu laĭ Phục Truyền Luật Lệ Ký, tơlơi Mi ñu laĭ Deuteronomy. Ta đŏk Jrai ta laĭ tơlơi pơtô pơñă tơlơi juăt. Ôkê. Črăn 28. Ôkê. Anai yơh jing tơlơi mơyun hiam hăng tơlơi tăm pah kơ tơlơi juăt. Tơlơi mơyun hiam, 13 kâo đôč, samơ̆ tơlơi tăm pah ñu lu hloh. Anŭn tơdah ƀing đah, ih đŏk amăng hră Phục Truyền Luật Lệ Ký, tơlơi Yuan ñu laĭ tơlơi Jrai ta pơblang mơ̆ng anai, tơlơi pơtô pơñă tơlơi juăt, črăn 28. Tơdah ƀing đŏk, ih đŏk mơ̆ng jơlan 1, ih đŏk truh jơlan. Laih anŭn, jơlan 7 ñu čih tui anai. Yêhôwa či ngă brơi ƀing ayăt tơgŭ ngă kơ ƀing gih, či răm rai hĭ ƀơi anăp ƀing gih. Mơ̆ng tơlơi jơlan kơ ñu tơbiă rai nao pơblah ƀing gih, samơ̆ đuaĭ kơdŏp hĭ mơ̆ng ƀing gih jing tơjuh jơlan. Yêhôwa či pơkiaŏ rai tơlơi mơyun hiam truh kơ ƀing gih amăng tông dai laih anŭn amăng abih bang bruă tơngan ƀing gih ngă jing sosel lĕ, ñu či brơi kơ tơlơi mơyun hiam brơi kơ ƀing gih amăng čar Yêhôwa Khua Yang ƀing ta pha brơi ƀing ta. Laih anŭn truh jơlan 13. Yêhôwa či pŏk brơi dram gơnam ñu, jơlan 12. Abih bang amăng adai kiăng pha brơi ƀing gih, pha brơi djơ̆ bơyan tơlơi lŏn, tơlơi kơ bơlŏn djơ̆ bơyan lŏn ƀing gih, kâo čơt đŏk tơlơi Mi pap ñai. Ƀing gih laih anŭn brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang bruă tơngan ƀing gih ngă. Ƀing gih či brơi lu kơnung djuai mơnuih čan mă. Samơ̆ ƀing gih ƀu čan mơ̆ng arăng ôh. Tui anŭn tơnăng tơlơi anai, tơlơi brơi ƀing lu lŏn čar pơkŏn čan mơ̆ng ta. Ta hmâo čan mơ̆ng arăng, samơ̆ ană Jrai ƀai ta anai ta čan mơ̆ng arăng soh. Ta čan mơ̆ng Yuan, čan mơ̆ng anih anai, čan. Laih jơlan 13, Yêhôwa či dưm ƀing gih jing tal blung ƀu djơ̆ tal hnuč ôh. Nanao ƀing gih či dŏ ƀơi, nanao ƀing gih či dŏ ƀơi jung ƀu djơ̆ dŏ ƀơi atur ôh. Ta laĭ dŏ jung ƀu djơ̆ atur, tơdah ƀing gih gưt tui. Ôkê, anai điều kiện. Tơdah ƀing gưt tui tơlơi Yêhôwa Khua Yang ƀing ta pơtă jing tơlơi kâo brơi kơ ƀing gih hrơi anai, djă pioh laih anŭn ngă tui. Laih anŭn tơdah ƀing gih ƀu weh đuaĭ ôh mơ̆ng sa mta tơlơi hơget kâo brơi kơ ƀing gih hrơi anai, ƀu weh gah hnuă, ƀôdah weh gah iao, ƀu đuaĭ tui mă bruă yang pơkŏn ôh. Tui anŭn dơ̆m tơlơi mơyun hiam Ơi Adai ƀuăn, Khua Yang ƀing ta ƀuăn brơi, Yêhôwa ƀing ta ƀuăn brơi či truh kơ ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng jơlan 15 truh kơ jơlan 67 kâo đaŏ. 68. Jing ñu tơlơi tăm pah soh. Tơlơi mơyun hiam 13 jơlan đôč, samơ̆ tơlơi tăm pah truh kơ lu mai. Tơdah ƀing ta đŏk mơ̆ng tơlơi tăm pah, ƀing ta či ƀuh. Anai hŏ. Jơlan 47 kâo đŏk, ƀing ta đŏk yơh, ƀing ta đŏk anai či ƀuh yơh. Anai jing tơlơi tăm pah kơ tơlơi juăt. Tơlơi mơyun hiam tơlơi juăt, tơlơi tơdah ta ngă tui. Samơ̆ tơdah ƀu ngă tui ôh anŭn, dơ̆m tơlơi tăm pah tơlơi juăt truh ƀing ta. Ôkê. Gơñu či pha brơi, anai jơlan 44. Gơñu či pha brơi kơ ƀing gih čan. Samơ̆ ƀing gih ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget kiăng brơi kơ ƀing gơñu ôh. Gơñu či dơ̆ng tal blung hlâo, samơ̆ ƀing gih jing tal hnuč. Mơ̆n anai jing kơđai glaĭ. Anŭn ta ƀuh tơlơi lu ană čư̆ čan ta anai. Ta jing ku, arăng jing kŏ. Arăng jing phŭn, ta jing tơlơi hla. Abih bang tơlơi tăm pah anai či truh kơ ƀing gih. Kiaŏ tui, laih anŭn hmâo ƀing gih, tơl ƀing gih răm rơngiă, yua kơ ƀing gih ƀu gưt tui asăp Yêhôwa ƀing gih ôh. Kŏn djă pioh lui khul tơlơi pơtă, tơlơi juăt ñu hmâo brơi laih kơ ƀing gih. Tui anŭn ai tơlơi juăt, tơlơi tăm pah kơ tơlơi juăt. Kơ bơni kơ Ơi Adai, yua kơ Yang Yêsu Krist. Ta bơni kơ Ama Khua Yang ƀing ta. Yang Yêsu Krist song mă ƀing ta mơ̆ng tơlơi tăm pah tơlơi juăt anai. Tui anŭn Yang Yêsu, Ơi Khua Yang ƀing ta, Ama ƀing ta mơ̆ dai, kiăng ƀing ta rơngai. Ƀu hmâo jơlan pơkŏn ôh, Yêsu Krist khŏm djai song ƀing ta. Anŭn ta đŏk tơlơi Galati črăn 3, črăn 13 lĕ. Yang Krist hmâo song mă laih ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta rơngai. Tui anŭn brơi kiăng ƀing ta djă kjăp tơlơi rơngai ƀing ta. Kơ ta rơngai laih mơ̆ng tơlơi tăm pah kơ tơlơi juăt. Ta rơngai mơ̆ng tơlơi juăt, yua mơ̆ng đưm truh hăng anai. Ƀu hmâo sa čô dưi ngă tui ôh tơlơi juăt. Tơlơi juăt jing hiam. Tơlơi juăt jing klă. Tơlơi juăt anai Ơi Adai brơi kơ Môis. Brơi kơ ană Israel, ƀu djơ̆ brơi kơ ta ƀing gih tuai ôh. Kâo pŏk ƀing ta amăng hră Yôhan. Tui anŭn ih hmâo mông ih đŏk yơh, tơlơi tăm pah kơ tơlơi juăt anai. Tơlơi mơyun hiam, tơlơi tăm pah tơlơi juăt amăng hră tơlơi pơtô pơñă kơ tơlơi juăt. Ôkê, ta nao amăng hră, Haleluya. Yang Yêsu ñu song mă ƀing ta, kiăng ƀing ta rơngai mơ̆ng tơlơi juăt. Kâo đŏk amăng Yôhan črăn 1 jơlan 16. Ôkê. Yôhan črăn 1 jơlan 16. Tui anŭn ơ met wa adơi ayŏng, kâo khăp ƀing gih biă mă, kâo ngă tơlơi anai, kâo ră ruai klah čun kơ ƀing gih. Kiăng ƀing gih hmâo rơmbit tơlơi rơngai, kâo rơngai laih mơ̆ng tơlơi tăm pah kơ tơlơi juăt. Kâo rơngai laih, đưm kâo ƀah, kâo ƀu thâo hluh ôh, hiư̆m pă ngă hơget arăng hil. Ngă tơlơi ta anai djru arăng dơ̆ng arăng hil ta dơ̆ng, hiư̆m pă anai kâo laĭ, yua ta dŏ hơdip gah gŭ tơlơi juăt. Tui anŭn tơlơi juăt ñu hmâo tơlơi dưi, hlơi dŏ gah gŭ tơlơi juăt. Ôkê, kâo đŏk amăng anai. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi pap rơbeh bai ñu, abih bang ƀing ta hmâo mă tŭ laih. Tơlơi pap thim brơi tơlơi pap, Yuan laĭ ân điển trên ân điển. Jơlan 17, yua kơ Jrai ta blang Ơi Adai, ta kâo đŏk tơlơi Ơi Adai, ƀing ta hluh hluh yơh. Yua kơ Ơi Adai hmâo brơi kơ tơlơi juăt mơ̆ng Môis, samơ̆ tơlơi ân điển hăng tơlơi sĭt, Jrai ta blang tơlơi pap, ñu kŏn djơ̆ lĕ tơlơi pap jing ñu laĭ tức là sự thương xót đấy, Yuan ñu laĭ. Ân điển hăng tơlơi sĭt tơbiă rai mơ̆ng Yêsu Krist. Tơdah Yang Yêsu Krist ta ƀu hmâo rai ôh, tơlơi sĭt mă truh ôh, ân điển mă truh ƀing ta. Anŭn yơh ân điển anai kiăng laĭ ñu pha brơi ƀing ta jing mơnuih tuai, ƀing ta jing mơnuih tuai. Anai jing tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai brơi ƀing ta. Khua Yang Ơi Adai laĭ laih hlâo, amăng dôm hră Yêhôwa laĭ laih hlâo, amăng hră Yêrêmi. Anai nê, hrơi tal dơi kâo či ngă tơlơi pơgop phrâo, ƀu djơ̆ hrup tơlơi pơgop kâo mă đah anih, ƀing ană Israel, ƀing ană Yuđa, biă rai mơ̆ng čar Êjip ôh, yua kơ ƀing ñu ƀu anăm ngă tui ôh. Tui anŭn tơlơi pơgop phrâo anai kâo či ngă mơ̆ng mơnuih anet truh mơnuih prŏng či thâo krăn kâo. Laih anŭn kâo či pap brơi tơlơi soh ƀing ñu. Laih anŭn kâo či čih tơlơi boh hiăp Khua Yang, či čih amăng tơlơi pơmĭn ta, laih hăng pran jua ta, hrup 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai čih hăng kian. Ră anai, Khua Yang, Yang Bơngăt Hiam či čih amăng pran jua ta. Tơlơi khăp Ơi Adai, tơlơi pap Ơi Adai, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi sem duah Ơi Adai, tơlơi Mi ñu laĭ the vision. God will write the vision, the goodness amăng pran jua ta, ƀu djơ̆ hăng pơtao dơ̆ng tah. Pran jua ta pioh mơ̆n kơ ñu. Pran jua ta kiăng mơ̆n tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist. Ƀing ta hơmâo mơ̆n tơlơi dêh čar pơtao Khua Yang ƀing ta, dêh čar pơtao plei hiam. Lu ayŏng adơi ta ka thâo hluh ôh tơlơi anai. Tui anŭn kâo klah čun tơlơi anai. Tơdah ƀing ih hmâo pran jua luă gŭ, ih kơnang Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam či pơhaih brơi ƀing ta. Tui anŭn lu ană Jrai ƀe ta pơyom tơlơi đaŏ kơ 10 mơta tơlơi juăt ta rĭm hrơi. Yua kơ 10 mơta tơlơi juăt ƀu djơ̆ kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ tơdah ih mă tŭ ñu, ñu či hmâo tơlơi dưi hăng ta. Tơdah ta đŏk, ta mă tŭ 10 mơta tơlơi juăt, 10 mơta tơlơi juăt anŭn yơh, ñu či hmâo tơlơi dưi git gai tơlơi hơdip ƀing ta. Yua tơlơi juăt čih kơ hlơi dŏ gah gŭ ñu. Kâo hmâo tŭ rơ̆ đưm hlâo dih, kâo či đĭ dêh nao Việt Nam, kâo mơ̆ dŏ Việt Nam dih. Kâo đĭ dêh mơ̆ng plơi Mi, mơ̆ng plơi Kên Săn truh pơ Pleiku. Hăng mông ƀĕ đĕč, kơ abih ga abih sô̆ nao tăm yơh. 100 cây số mơ̆ yơh nao tăm, ka hmâo bảng tốc độ ôh. Ka hmâo tơlơi juăt ôh, arăng dưi mă ta ôh. Cảnh sát ñu dưi stop ta ôh, tơlơi dưi dŏ ta ôh, yua hơget lĕ arăng ka hmâo áp dụng tơlơi juăt ôh, hmâo tơlơi juăt ôh hlâo dih. Anŭn yơh tơlơi juăt anŭn yơh črâo brơi tơlơi soh ta. Tơlơi juăt anŭn yơh ta ngă ăt djơ̆, ih anai soh anai, ih anai soh anai. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo tơlơi juăt, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Tui anŭn, kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi juăt anai yơh pơdah brơi ană plei pla Israel dơ̆m tơlơi ƀing soh ƀing ñu. Tui anŭn, Khua Yang Yêhôwa laĭ ƀing ñu tơdah ƀing gih ƀu ngă tui ôh. Anai yơh tơlơi tăm pah kơ tơlơi juăt. Anŭn ta bơni Ơi Adai Yêsu Krist. Rai, ơi adon ƀing ta, mơ̆ng đưm tơ ƀu dưi ngă tui ôh. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Bruă Mơnuă, črăn 15, črăn 10. Anai Pêtrôs hiăp anai, Pêtrôs hiăp anai. Črăn 15, črăn 10, čih tui anai. Črăn 15, črăn 10, čih anai. Tui anŭn ră anai, hiư̆m ƀing gih khĭn lông lăng Ơi Adai, hăng tơlơi ƀing gih pơđua brơi ăč ƀơi ƀing tuai, tơkuai ƀing ding kơna. Ăč anŭn ƀing ơi adon ƀing ta, wơ̆t ƀing ta pô pơkŏn dưi glăm lơi? Ƀu dưi glăm ôh. Dơ̆m tơlơi 10 mơta tơlơi juăt. Dơ̆m tơlơi juăt anŭn yơh ƀing đaŏ hlăk anŭn ñu laĭ pơ̆ng sang Ơi Adai Galati. Ta đaŏ ka đu ôh, ngă thêm 10, khŏm đaŏ Yêsu Krist ka đu ôh, ngă thêm 10 mơta tơlơi juăt, đaŏ thêm 10 mơta tơlơi juăt kah hmâo tơlơi pơklaih. Tui anŭn Pêtrôs ñu laĭ, ƀơi anai, ơi adon ta, dơ̆m ƀing ta ƀu dưi ngă tui, yua hơget ta ƀăk ăt kơ ƀing mơnuih tuai, kiăng hla tui, ngă tui 10 mơta tơlơi juăt. Ƀing ta ƀu dơ̆ng kơđai glaĭ, črăn 11. Ƀing ta đaŏ yua mơ̆ng tơlơi pap Khua Yang Yêsu Krist. Ƀing ta dưi klaih ăt kar hăng ƀing gơñu mơ̆n. Ta hmâo tơlơi pơklaih yua mơ̆ng tơlơi ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist dưi yap tơpă, ƀu djơ̆ ƀing tơlơi bruă ta ngă tui tơlơi juăt ôh. Tui anŭn brơi ƀing ayŏng adơi met wa ta thâo hluh rơđah tơlơi anai. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, rơđah ôh tơlơi anai, jing ñu tơlơi ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist hmâo đĭ kyar kơ ƀing ta ôh. Yua kơ ta dŏ kơgŭ tơlơi tăm pah, ta ka dŏ kơgŭ tơlơi pap ôh. Yua kơ tơlơi tăm pah mơ̆ng tơlơi juăt ñu hmâo sĭt. Hlơi mă tŭ tơlơi juăt, tơlơi juăt ñu hmâo tơlơi ding anŭn. Pôl laĭ tui anai, tơlơi juăt ñu hiam, rơgoh, hling hlang. Amăng hră Rôm črăn 7 kâo đaŏ jơlan, kâo čih mơ̆n mơ̆ anai, črăn 12. Jơlan Rôm črăn 7, črăn 12, kâo huĭ ƀu čang đah anŭn kâo čih pioh. Anai, tui anŭn tơlơi juăt jing rơgoh hiam. Tơlơi tơpă ăt jing rơgoh hiam mơ̆n. Tơpă hơnơ̆ng, laih anŭn hiam klă. Samơ̆ tơlơi juăt ƀu pioh kơ ƀing mơnuih tuai rơ̆m ta ôh. Pioh kơ mơnuih rơgoh ôh. Tơdah ih đŏk amăng hră 1 Timôthê, ăt čih rơkơi mơ̆n 1 Timôthê, črăn 1 jơlan 9. Jơlan 9 čih đah tui anai. Črăn 1 jơlan 9 čih đah anai. Ôkê. Laih anŭn ƀing ta thâo arăng pơjing rai tơlơi juăt ƀu djơ̆ kơ ƀing mơnuih tơpă ôh. Samơ̆ ƀing mơnuih ngă gao tơlơi juăt. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi pơgop đăp, amăng tơlơi pơgop khâo. Amăng tơlơi pơgop đăp, amăng tơlơi pơgop tơlơi juăt, Ơi Adai hmâo tơlơi soh ƀing ta truh kơ pă rơnŭk. Samơ̆ amăng tơlơi pơgop phrâo, tơlơi ta hmâo tơlơi pap, ta hmâo tơlơi khăp. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Yêrêmi laĭ laih hlâo, kơnh kâo đŏk amăng hră. Tui anŭn yơh, ơ ayŏng adơi met wa ƀing ta. Tui anŭn yơh, kâo pơđur ƀing ta, brơi ta thâo hluh tơlơi yom pơphan hơget Yang Yêsu Krist hmâo rơngai ƀing ta. Yang Yêsu Krist rơngai ƀing ta mơ̆ng tơlơi tăm pah kơ tơlơi juăt. Yua tơlơi juăt ñu hmâo tơlơi dưi kơ hlơi mă tŭ ñu. Đưm hlâo adih ta ƀu thâo hluh ôh, ta pơmĭn tơlơi juăt anŭn hling hlang hiam, yua kơ Ơi Adai pơčih hăng tơngan ñu. Tui anŭn ta mă tŭ, lu wơ̆t ta nao sang Ơi Adai ră anai arăng tơđŏk 10 mơta tơlơi juăt mơ̆n. Mơ̆ng ta ngă anŭn hiam lĕ, dơ̆m tơlơi tăm pah tơlơi juăt ñu lĕ pơ ta. Yua kơ tơlơi juăt ƀu hmâo sa čô mơnuih ƀu dưi ngă tui ôh. Anŏ soh ñu anŭn, ta ƀu anăm ngă tui ôh anŭn. Jing ñu, ih soh ha sa đôč, ih soh abih yơh. Amăng hră Yakơ črăn 2, črăn 10 ñu laĭ tơdah ih soh ha sa mơta, ih dưi ngă tơm lĕ 612 điều dih. Ih dưi ngă tui, ƀiădah ih soh ha sa mơta đôč, ih soh abih bang laih. Tui anŭn jing ñu dơ̆m tơlơi gir ngă hiam ta jing đôč đač anăp Ơi Adai. Tui anŭn tơlơi phrâo hiam Yêsu Krist ñu laĭ hiam lĕ. Ta đaŏ Yêsu Krist, dơ̆m tơlơi hiam Yêsu Krist lơ̆m ta, tơlơi sat ta lơ̆m kơ ñu. Kâo pŏk lĕ đŏk amăng hră Yêrêmi črăn 31, mơ̆ng črăn 31 truh kơ 34. Anai jing tơlơi laĭ hlâo, lui kơ tơlơi pơgop phrâo, či truh kơ ană mơnuih ƀing ta. Črăn 31, mơ̆ng črăn 31 truh 34. Yêhôwa laĭ: Anai nê khul hrơi či truh, Kâo či pơjing kơ sa kơnol pơgop phrâo hăng sang Israel laih anŭn sang Yuđa. Kơnol pơgop anai ƀu djơ̆ hrup mơ̆ng tơlơi pơnol Kâo, tơlơi pơgop Kâo hmâo pơjing hăng ơi adon gơñu amăng hrơi Kâo djă tơngan gơñu ba tơbiă mơ̆ng čar Êjip ôh. Jing kơnol pơgop gơñu hmâo pơrai hĭ lui laih, wơ̆t dah Kâo jing rơkơi kơ ƀing ñu, Yêhôwa laĭ tui anŭn. Črăn 33, Yêhôwa laĭ: Anai nê tơlơi kơnol pơgop Kâo či pơjing hăng sang Israel tơdơi kơ khul hrơi anŭn. Kâo či pơdưm tơlơi juăt amăng tơlơi pơmĭn gơñu, amăng pran jua, laih anŭn čih, ôkê, amăng pran jua gơñu. Kâo či jing Ơi Adai gơñu, laih anŭn ƀing ñu jing ană plơi pla Kâo. Ôkê. Laih dơ̆ng yua kơ Kâo či pap brơi tơlơi soh sat ƀing gơñu, laih anŭn ƀu hơdơr dơ̆ng tah tơlơi soh ƀing gơñu. Laih anŭn ta đŏk amăng hră Hêbrơ kar kaĭ mơ̆n, pơñăk glaĭ tơlơi anai. Kiăng kơ ƀing ta hơget lĕ. Jing tơlơi anai được ứng nghiệm amăng hră Hêbrơ črăn 8, ta đŏk mơ̆ng jơlan 10 tŭ mơ̆n. Jơlan 10, čih tui anai. Khua Yang laĭ dơ̆ng anai nê, kơnol pơgop Kâo či pơjing hăng ană Israel tơdang Kâo khul hrơi anŭn. Kâo či dưm tơlơi juăt Kâo amăng tơlơi pơmĭn gơñu, laih anŭn pơčih tơlơi juăt anŭn amăng pran jua. Ô, đưm dih. Khua Yang ƀing ta čih hăng pơtao. Ră anai Yang Bơngăt Hiam ñu kiăng čih tơlơi juăt Khua Yang ƀing ta amăng pran jua anŭn tơlơi glăm, kiăng laĭ boh tơlơi thâo hluh kơ Ơi Adai, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi rơnôm, tơlơi thâo sĭt kơ Ơi Adai. Kâo či jing Ơi Adai gơñu, laih anŭn gơñu či jing ană plơi pla Kâo. Gơñu ƀu či pơhrăm kơ ană plơi pla gơñu ƀôdah ayŏng adơi ñu dơ̆ng ôh. Brơi ƀing laih laĭ, ƀing ñu laĭ, brơi kơ ƀing ta thâo krăn Khua Yang. Yua kơ abih bang leng kơ či thâo krăn Kâo. Čơdơ̆ng mơ̆ng pô anet hloh truh kơ pô prŏng hloh amăng ƀing gơñu. Laih jơlan 12, Kâo či pap brơi tơlơi wĕ wŏ gơñu, laih anŭn ƀu či hơdơr dơ̆ng ôh tơlơi soh sat gơñu. Haleluya. Anai yơh jing tơlơi Yang Krist hmâo ngă ƀing ta. Yêsu Krist hmâo song mă laih ƀing ta. Hmâo ngă pơgiŏng laih tơlơi pơgop phrâo kơ ƀing ta. Tuh drah čah asar pơ kơyâo bơrkal. Anŭn ta wơ̆t glaĭ amăng hră Galati črăn 3 dơ̆ng glaĭ. Yang Krist hmâo song ƀing ta mơ̆ng tơlơi tơmpah kơ tơlơi juăt. Mơ̆ng tơmpah tơlơi juăt. Galati črăn 3 jơlan 13. Ôkê. Črăn 3 jơlan 13. Yang Krist hmâo song mă laih ƀing ta mơ̆ng tơlơi tơmpah, tơbiă rai mơ̆ng tơlơi juăt. Yua kơ ñu hmâo jing pô arăng tơmpah. Yua kơ ƀing ta, yua kơ boh hiăp Ơi Adai hmâo čih laih. Tơmpah hĭ kơ pô arăng yol pơ kơyâo bơrkal. Hlơi yol pơ kơyâo bơrkal? Yang Yêsu Krist ta. Ô, haleluya. Bơni kơ Yang Yêsu. Kâo hơ̆k mơak biă mă, kâo thâo hluh tơlơi anai. Kâo bơni kơ Khua Yang ƀing ta. Brơi ƀing ta, pơdah brơi ƀing ta tơlơi khăp ñu, djai pơ kơyâo bơrkal, kiăng ƀing ta yua mơ̆ng Khua Yang Yêsu ta hơdip, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng tơlơi ngă hiam ƀing ta. Ta hơdip yua mơ̆ng hơget Yang Yêsu hmâo djai hơdip glaĭ laih, ta mă tŭ Khua Yang Yêsu Krist, tơdăm tơlơi pơgop phrâo anai hmâo tŭ yua kơ ƀing ta. Samơ̆ wơ̆t tơdah ƀing ta ăt mă tŭ tơlơi pơgop phrâo, ta ăt mă tŭ mơ̆n tơlơi juăt, jing ñu tơlơi juăt hmâo tơlơi dưi hloh hăng ƀing ta. Ôkê. Ƀing ta lĕ ƀơi čih. Kâo bơni Ơi Adai, ƀing ta tơña kâo ră anŭn kâo laĭ anŭn hĕ. Amăng hră Rôm črăn 3 jơlan 19 čih tui anai. Ôkê. Ƀing ta thâo hơget khul tơlơi juăt hmâo pơhiăp. Ñu laĭ kơ ƀing dŏ gah yŭ tơlơi juăt. Hlơi ƀing dŏ gah yŭ tơlơi juăt? Mơ̆ng ta đaŏ 10 mơta tơlơi juăt. Mơ̆ng ta đŏk 10 mơta tơlơi juăt. Mơ̆ng anŭn ta đaŏ kơ tơlơi juăt yơh. Ta hmâo đaŏ dơ̆ng tah Yêsu Krist. Ơ, ta ƀu dưi đaŏ dua čô ôh. Yua ta khăp pô anai ta hil pô adih. Ta đaŏ ha čô đôč. Hlơi ih kiăng đaŏ ră anai? Ih kiăng đaŏ Yêsu Krist, hă mơ̆ ih đaŏ 10 mơta tơlơi juăt? Yêsu jing ha čô ñu đôč, hơdip hiam rơgoh, dưi ngă tŭm mơnum abih bang mơta tơlơi juăt. Ƀu hmâo sa čô dưi ngă ôh. Ñu yơh dưi ngă tŭm mơnum abih bang, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Anŭn kah ñu dưi song mă ƀing ta. Yua hăng drah ñu, ñu pơrai lui tơlơi tơmpah tơlơi juăt ƀơi kơyâo bơrkal. Kiăng hơget lĕ, kiăng tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Abraham truh ƀing ta. Samơ̆ tơdang ƀing ta đaŏ laih Yêsu Krist, samơ̆ ta dŏ pơyom tơlơi juăt, ta aka pơyom ôh Yang Yêsu Krist. Ôkê? Ta aka pơyom ôh Yang Yêsu Krist. Pô pơhrih pơjing tơlơi pơgop phrâo anai. Yua tơlơi pơgop sô ñu ƀuh tơlơi soh glaĭ. Yua kơ ƀing ta ƀu tăm ngă, ană mơnuih tăm ngă, Yang Yêsu ñu ngă brơi ƀing ta. Tui anŭn tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist anai. Ƀu djơ̆ Ơi Adai brơi, Khua Yang brơi ta ih ngă hiam lu, ih nao ngă, brơi ta lu tơlơi soh, lu tơlơi juăt, brơi kơ ta lu tơlơi pơhrăm, lu tơlơi pơtô, hmâo ñu brơi kơ ta tơlơi rơngai. Yang Krist rai, ñu song ƀing ta, kiăng hơget lĕ, kiăng ƀing ta rơngai, brơi ta djă kjăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai ta. Phŭn ñu. Tơlơi tơmpah ană plơi pla ta. Yua hơget ih ngă hua ƀu hmâo dai, ih đŏk laih dơ̆ng tơlơi. Tơdah ih đŏk lĕ dơ̆m tơlơi tơmpah kơ tơlơi juăt. Ih ta jing hlŭn arăng, arăng jing khua ta, arăng jing kŏ, ta jing ku. Arăng hmâo prăk, ta ƀu hmâo prăk ôh. Arăng hmâo dai, ta ƀu hmâo dai ôh. Arăng dŏ lŏn ta, arăng dơ̆ng pơdrŏng hloh kơ ta. Djơ̆ ôh rơnŭn, anŭn jing tơlơi tơmpah. Anŭn jing tơlơi tơmpah. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta kơ yom tơlơi rin ƀun ta, kơ yom tơlơi duăm ruă ta, jing ta aka ƀu thâo hluh ôh tơlơi Yang Yêsu Krist djai pơ kơyâo bơrkal. Ta aka thâo hluh ôh tơlơi rơngai Yang Krist brơi ƀing ta. Tui anŭn ơ met wa adơi ayŏng, kâo khăp ƀing ta, tui anŭn kâo klah čun tơlơi anai. Kiăng ƀing ta ƀuh, pơdah brơi ƀing ta, amăng klah čun brơi, amăng drôm hră boh hiăp Khua Yang Ama ƀing ta, Mơ̆ng adai adih, mơ̆ng plei hiam adih, hmâo brơi kơ Ană Yêsu Krist djai ta, laih anŭn ră anai ñu brơi Yang Bơngăt Hiam kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta ƀu thâo hluh ôh, hơget tơlơi Yang Krist song ƀing ta, či hmâo ƀing ta, či hmâo tŭ yua sa mơta tơlơi ôh. Tơdah ƀing ta đŏk amăng hră Galati črăn 5, tơdah ƀing ta gir ngă tui 10 mơta tơlơi juăt, ta jing ñu tơk rớt khỏi ân điển tơlơi Yuan ñu laĭ. Chúng ta rớt khỏi ân điển, tơlơi Mi ñu laĭ, you fall away from grace. Kâo đŏk ƀing ta hră Ơi Adai kơ ƀing ta laĭ, ô, ñu hyu laĭ mơ̆ hră Ơi Adai mơ̆ čih ôh. Kâo hră Ơi Adai čih đàng hoàng. Ôkê. Galati črăn 5 jơlan 4 čih tui anai. Ôkê. Tơdah ƀing gih kiăng hmâo tơlơi dưi yap tơpă, yua mơ̆ng ngă tui tơlơi juăt, ƀing gih čơlah mơ̆ng Yang Krist. Ta čơlah mơ̆ng Yang Krist yơh. Tơdah ƀu hmâo Yang Krist, ta jing đôč đač. Bruă hiam ƀing ta ngă, jing tơlơi anŭn jing sôk rak ƀơi anăp Ơi Adai. Tui anŭn tơlơi ta čơlah ƀing ta ƀu kiăng ôh čơlah Yang Krist. Yang Krist ñu mơ̆ng ih đaŏ kơ ñu hmâo čơlah ƀing ta ôh. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ƀing ta dưi čơlah mơ̆ng Yang Krist. Pran jua ƀing ta dưi čơlah mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam ñu kiăng čih, dơ̆m tơlơi phrâo hiam, dơ̆m tơlơi hiam klă, dơ̆m tơlơi dêh čar pơtao, plei hiam ƀing ta. Tơlơi Yuan ñu laĭ sự mặc khải, sự tưởng, tơlơi ñu tơlơi thâo hluh, tơlơi kơhnâo mơ̆ng Ama ƀing ta. Khua Yang Ama ƀing ta pơtô kơ nanao, Yang Bơngăt Hiam čih nanao, dơ̆m tơlơi những sự nhìn thấy, những sự tơlơi sâu nhiệm amăng dêh čar pơtao. Ơi Adai čih nanao amăng pran jua kơ rĭm hrơi. Ră anai Ơi Adai pơdah kâo wơ̆t ƀing gih dŏ Việt Nam tơ mơ̆n. Dŭm čô ƀing dŏ Việt Nam. Kâo iâu laĭ ƀing gih. Ơi Adai pơdah kâo, kâo thâo pran jua ƀing gih. Pran jua ƀing ta yơh phŭn tơlơi hơdip. Hơget ta kiăng pioh pran jua ta. Ih kiăng pioh Yang Bơngăt Hiam čih tơlơi phrâo hiam, ƀôdah ih kiăng pioh, ih čih pô tơlơi juăt amăng pran jua. Ih djă kjăp tơlơi juăt mơ̆ng ih. Tơlơi juăt mơ̆ng ih jing sô ñu gao laih. Samơ̆ tơdah ta djă ñu, ñu hmâo tơlơi dưi ƀing ta. Ôkê, črăn 4 ñu laĭ, tơdah ƀing gih kiăng dưi yap tơpă, yua gir ngă tơlơi 10 mơta tơlơi juăt tah, Ơi Adai yap tơpă, tui tơlơi pơmĭn ană mơnuih ta anŭn, hiam, samơ̆ ƀu djơ̆ tơlơi sĭt ôh. Ƀing ta čơlah mơ̆ng Yang Krist, ƀing ta pơrơngiă hĭ tơlơi pap laih. Ƀing ta ƀu hmâo tơlơi pap ôh, ƀu hmâo tơlơi jun ôh. Tơlơi Yuan ñu laĭ, chúng ta mất đi ân điển. Mất đi ân điển. Tơdah ƀu hmâo ân điển Ơi Adai ôh, ih ngă hua ƀu hmâo dai. Ân điển Ơi Adai anŭn, brơi ta hmâo tơlơi mơyun, brơi ta hmâo ơi mơi, brơi ta tơlơi đĭ kyar, ih ngă hua, ih hmâo dai. Yua kơ ân điển anŭn yơh hmâo Yang Yêsu Krist, hmâo Yang Bơngăt Hiam mă bruă hơbĭt. Tơlơi juăt anai, Ơi Adai ta mă bruă. Yua kơ Ơi Adai mă bruă kiaŏ tui hệ thống, hệ thống đưm dih arăng hmâo yua dơ̆ng tah. Yang sat ñu yua tơlơi anŭn, yua tơlơi ta ngă soh, ñu tăm tăi ƀing ta, ñu pơphŏng ƀing ta. Samơ̆ amăng hră Rôm črăn 8 črăn 1 čih, ƀu hmâo tơlơi phŏng kơ ƀing hlơi amăng Yang Krist ôh. Phat kơđi kơ ƀing hlơi Yang Krist ôh. Tui anŭn lu wơ̆t ƀing ta ngă soh, ta huĭ hyưt, ta rŭng răng, tơlơi anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng Ơi Adai ôh. Tơlơi huĭ hyưt ƀu djơ̆ mơ̆ng Ơi Adai ôh. Tơlơi huĭ hyưt ƀu djơ̆ mơ̆ng Ơi Adai ôh. Hră Yôhan črăn 1, tal 1, črăn 4, jơlan 8 čih anai. Tơlơi khăp tŭm nŭm sôt đơi abih tơlơi huĭ hyưt. Tơlơi huĭ hyưt ñu hmâo tơlơi tăm pah, ñu hmâo tơlơi răm rai. Yang sat ñu pơhuĭ ƀing ta, yang sat ƀing ta kiăng huĭ hyưt, ñu pơhuĭ ƀing ta, ñu hrup mơ̆ng dŭl. Tui anŭn ñu kiăng ta djă kjăp 10 mơta tơlơi juăt anŭn. Yua kơ tơlơi juăt anŭn či krăn tơlơi hơdip ta, či răm rai tơlơi hơdip ta, ta jing ku arăng jing kŏ, ta jing mơnuih rin ƀun, arăng jing mơnuih drŏng, arăng rai lŏn ta, arăng dŏ ta, arăng ngă khua kơ ta. Tui anŭn yơh, ta ƀu thâo hluh ôh, ta laĭ tơlơi anŭn jing tơlơi hiam klă. Ta laĭ tơlơi anŭn jing tơlơi tăm pah, tơlơi juăt ƀing ih đŏk yơh. Hră Phục Truyền Luật Lệ Ký đoạn 28, mơ̆ng câu 14, mơ̆ng câu 15 anŭn truh câu 68. Ih ƀuh dơ̆m tơlơi tăm pah. Ih ngă hua ƀu hmâo dai, yua glem hmâo lô, djŏp bruă ih ngă ƀu jing ôh, anŭn jing tơlơi tăm pah. Tơdah ta năng tơlơi hơdip ta, ta ƀu kiăng ôh, ră anai brơi ta kơhma̱l. Ta dưi laĭ anai, hăng anăn Yêsu Krist kâo sôt đơi abih dơ̆m tơlơi kâo đaŏ đưm dih, kâo đaŏ 10 mơta tơlơi juăt. Kâo sôt đơi ñu, kâo hngah đơi ñu, ră anai kâo mă tŭ Yêsu Krist jing khua kâo, jing tur tơlơi kâo đaŏ. Ñu yơh jing pô pơklaih kâo. Ră anai kâo mơ̆ng hrơi anai kâo či đaŏ Yang Yêsu Krist, kâo ƀu đaŏ dơ̆ng tah 10 mơta tơlơi juăt. Anŭn ta dưi laĭ. Yua kơ 10 mơta tơlơi juăt anai ƀu kơ lŏm kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ mơ̆ng ta mă tŭ ñu, ñu hmâo tơlơi dưi hăng ƀing ta. Tui anŭn ta hngah đơi ñu. Yua kơ hiam, tơlơi juăt hiam, samơ̆ ta ƀu dưi ngă tui ôh. Laih anŭn tơlơi juăt anŭn ƀu pioh kơ ƀing ta ôh, pioh kơ ană mơnuih Israel. Kiăng laĭ tơdah ta hơdip rơnŭk anai, samơ̆ ta hơdip thế kỷ hăng anai, arăng đĭ dêh păr, đĭ dêh thŭt. Ih kiăng kơ bat kai đĭ seh, ih kiăng truh anai anai, truh anai dih, iâu ngui du lịch, ih thâo ƀu thâo. Đó là lạc hậu. Arăng laĭ rơnŭk ta anai. Samơ̆ lu ƀing ană bă Ơi Adai hơdip amăng tơlơi lạc hậu, yua ƀu thâo hluh ôh tơlơi kăp anŭn. Tui anŭn tơlơi tăm pah dŏ nanao ƀing ta. Kâo lu kâo nao ră ruai nanao, kâo nao sang jơnum kâo hmư̆ met wa ayŏng adơi ƀing ta ră ruai hing ang kơ tơlơi soh, hing ang kơ tơlơi duăm ruă, hing ang kơ tơlơi rin ƀun, hing ang kơ tơlơi Ơ, pơdjơ̆ pơsao, lu tơlơi tơnap tap. Samơ̆ kâo aka hmư̆ ôh hing ang bơni hơơč Ơi Adai. Tơlơi mơyun hiam, tơlơi mơyang Ơi Adai ngă, tơlơi suaih hlao, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi beh bai, tơlơi rơnŭk rơnua, beh bai amăng dram gơnam, beh bai tơlơi rơnŭk rơnua, beh bai tơlơi khăp, beh bai prăk kăk, beh bai tơnă hiam, ƀu hmâo hmư̆ ôh. Anŭn ră anai ƀing ta brơi ƀing ta kơsem thŭn phrâo anai. Ih kiăng hơdip tui rơnŭk đưm hă, ƀôdah kiăng hơdip tui rơnŭk anai? Rơnŭk anai yơh jing rơnŭk ân điển Ơi Adai brơi ƀing ta tơlơi mơyun, ƀing ta dưi hmâo tơlơi mơyun. Ơi Khua Yang ƀing ta lĕ kiăng ta djă kjăp, tơdah ta ƀu djă kjăp ôh, ta či rơngiă hĭ. Tơdah ta ƀu djă kjăp ôh, ta či rơngiă. Tui anŭn ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi pơgop phrâo Khua Yang Yêsu Krist. Ta či ngă abih tơlơi mơyun, dơ̆m tơlơi Khua Yang song mă ƀing ta. Tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua ta ƀu mưn ôh. Ka laĭ ôh tơlơi drŏng sah dram gơnam, drŏng sah prăk kăk. Drŏng sah kơ tơlơi gơyut gơyâo, drŏng sah djŏp mơta tơlơi. Ta či mă bruă, či ngă hlŭn arăng, arăng ngă khua ta. Ƀing ta kiăng, ƀing ta kiăng. Khua Yang ƀing ta kiăng. Yang Yêsu ñu rai, ñu brơi tơlơi hơdip ƀing ta. Hơdip beh bai amăng tơnah anai. Beh bai tơlơi hơ̆k mơak, beh bai tơlơi rơnŭk rơnua, beh bai tơlơi khăp, beh bai tơlơi pap. Lu Jrai ƀe ta ƀu thâo pap ôh. Thậm chí ƀing mục sư, kâo ƀuh lu. Samơ̆ kâo laĭ tơ mơ̆n, lu ƀing mục sư pơ čar Mi anai, dơ̆m čô kâo thâo, ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh, Ơi Adai pơdah kâo. Ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Ñu kơnang kơ tơlơi ñu nao hrăm hmâo ƀăng. Ñu kơnang kơ tơlơi ñu jơnum anŭn. Ñu yap tơpă ƀơi anăp Ơi Adai, tơlơi anŭn jing ñu. Kâo ƀu kơnang kơ drah Yêsu Krist ôh. Ƀu kơnang tơlơi Yang Krist ƀu rơngai ôh. Ñu kơnang kơ pluh mơta tơlơi juăt. Ñu kơnang kơ tơlơi ñu jơnum hrơi klâo, kơnang kơ tơlơi jơnum hrơi tơjuh, kơnang kơ giáo hội ñu, kơnang kơ sang Ơi Adai ñu, kơnang ñu đŏk hră Ơi Adai anai hmâo tơlơi hmâo ôh. Yêsu pơgloh ƀing Pharisi rơkơi mơ̆n, gih đŏk hră, gih đŏk hră, gih pơmĭn gih ƀuh kâo mơ̆n hmâo ôh, hră anai čih kơ kâo. Pran jua ƀing ñu tŏ taih mơ̆n Ơi Adai. Ơi Adai ƀuh pran jua ta. Ơi Adai kơsem tơlơi pơmĭn ta, kơsem pran jua ta. Yua anŭn yơh amăng pran jua ta yom. Brơi ta luă gŭ ơ ayŏng adơi met wa kâo. Tơdah ih ƀu luă gŭ ôh, ih ƀu dưi mă tŭ ôh tơlơi phrâo hiam Yang Krist anai. Hơget tơlơi phrâo hiam? Yang Krist djai hua kơ ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta rơngai, brơi ƀing ta mă tŭ bĕ Yêsu Krist. Đaŏ bĕ kơ Yêsu Krist ƀing ta. Ƀu djơ̆ kơ hla tui pluh mơta tơlơi juăt ôh. Ơ ama kơ mi, ih anăm hmâo yang pơkŏn ôh anăp. Jai ƀing ta đŏk tơlơi juăt, jai ƀing ta hơdip pluh mơta tơlơi juăt, jai kơnai ta ngă soh. Yua kơ tơlơi kơtang, tơlơi soh, ñu mơ̆ng biă rai mơ̆ng tơlơi juăt. Ƀing ta laĭ, ơ, hmâo hră mơdai, hmâo čih, kâo đŏk ƀing ta. Kâo bơni kơ Ama ƀing ta, brơi kâo tơlơi hur har, brơi kâo tơlơi hur har. Sem duah Ơi Adai, sem duah Ama ƀing ta, sem duah kơ tơlơi pơhiăp ñu. Kiăng kơ djru ayŏng adơi ƀing ta thâo hluh tơlơi sĭt mơ̆ng kâo 56, 57 hŏ. Kâo đŏk lă. Ok. Ok. Ia abih tơlơi djai jing tơlơi soh. Laih anŭn tơlơi kơtang tơlơi soh jing tơlơi juăt. Ơ, ih ƀuh yơh. Anai hră Khua Yang ta hŏ, boh hiăp Khua Yang ta, kâo hmâo laĭ mơ̆, kâo đŏk laih hŏ. Laih anŭn tơlơi kơtang tơlơi soh jing tơlơi juăt. Tơlơi dah kiăng ih tang ngă soh. Ih đŏk kơ pluh mơta tơlơi juăt rĭm hrơi. Čơkraih ih ngă soh tui. Čơkraih ih gir kiăng ngă hiam yua mơ̆ng tơlơi juăt. Čơkraih ih ngă soh lu. Ih lông anai yơh. Čơkraih ih či phat kơđi arăng, ih phat kơđi arăng, ih soh mơ̆n. Ih ƀuh arăng ngă soh, ih či črâo arăng, ih soh mơ̆n. Mơ̆ ih črâo arăng, ih soh mơ̆n. Hră Ơi Adai laĭ, boh hiăp Khua Yang ta laĭ, anăm phat kơđi hlơi ôh, đah tơlơi phat kơđi lĕ kơ ta. Tơm pă ta phat kơđi arăng, tơlơi phat kơđi arăng. Kâo ngă kơ jơlan anai, lu pơ čar Mi anai, kâo ƀuh ƀing mục sư. Ñu pơtô anăm pơdơ̆ng arăng ngă pioh, klĕ pioh, pơdơ̆ng anai, ñu kơ klĕ pioh. Pơtô pơdơ̆ng arăng klĕ prăk, ñu klĕ prăk kơ. Yua hơget lĕ, tơlơi hơget ih pơdơ̆ng đĭ kơ arăng, phat đĭ kơ arăng, tơlơi anŭn lĕ ta pô. Hră Mathiơ črăn 7, mơ̆ng črăn 1 črăn 2, Yang Yêsu ta hiăp đah mă anăm phat kơđi arăng ôh, đah tơlơi phat kơđi lĕ kơ anai. Kâo laĭ kơ anai, kâo ngă gơ̆ng jơlan nanao rĕč. Lu hlâo tơ arăng laĭ kâo, yua hơget ŏng, yua hơget ih lui amĭ Rani. Ƀing sang Ơi Adai ƀuh ta tơña hiam jăn ôh. Kâo laĭ bruă anŭn hiam lĕ. Ƀu đĭ ai ôh, ih ƀuh kâo ih khŏm tơña anŭn ih, ih hmâo tơña kâo hiam jăn anai dih. Ih thâo mơ̆n dŭm ƀing phŏng kâo anŭn ƀing phat kơđi kâo anŭn, ră anai ƀing ñu lĕ tơlơi soh soh. Ƀing ñu lui anai, ƀing ñu lui anai, ană bă ñu lu. Tui anŭn anăm phat kơđi arăng ôh. Ta ƀu thâo ôh tơlơi hơdip gơ̆ găn. Tui anŭn ta phat kơđi hăng tơlơi khăp, phat kơđi hăng ta pap. Tui anŭn ta wơ̆t glaĭ kơ tơlơi hrăm ƀing ta. Hơget tơlơi anai, Khua yua hơget, boh hiăp Khua Yang Ama ƀing ta pơtă ƀing ta, djă kjăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai ƀing ta. Anăm wơ̆t kơ tơlơi ƀăk ăt dơ̆ng ôh. Anăm wơ̆t glaĭ hlŭn dơ̆ng ôh. Yang Krist rơngai ƀing ta, yua hơget ta kiăng wơ̆t glaĭ ngă pluh mơta tơlơi juăt. Rơngai ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơngai Ơi Adai. Kiăng nao pơ anăp Ơi Adai, nao pơ anăp Khua Yang Ama ƀing ta, ƀu huĭ hyưt, ƀu rŭng răng ôh. Hăng tơlơi khĭn tai, lu ană bă Ơi Adai, kâo čang nanao sôm, hmâo kâo ngă soh khĭn nao iâu laĭ ôh. Khĭn nao huĭ, ƀơ̆ng tơlơi pơgop, tơlơi rơmbit Ơi Adai, ƀu khĭn anai, kâo ƀơ̆ng tơlơi pơgop anai, nanao rĭm hrơi. Ƀu khĭn ôh, yua ta soh. Đưm tơ ta soh mơ̆ng ih mă tŭ Yêsu Krist, Khua Yang Ama ƀing ta, yap ƀing ta mơnuih tơpă. Ƀu djơ̆ yua ƀing ta ngă tui pluh mơta tơlơi juăt ôh. Yua kơ drah Yêsu Krist rao ƀing ta. Tui anŭn yơh, Khua Yang Yêsu Krist rao ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh, rơngai ƀing ta duăm ruă tơdah ta tơluh. Lu ƀơi čar Mi arăng hmâo tơlơi sự mặc khải yua kơ tơlơi anŭn chữa lành anŭn. Ñu ƀu hmâo duăm ruă ôh. Ƀu hmâo yua jrao ri. Kâo hlâo tơ một thời gian, kâo bơni Ơi Adai kâo thâo hluh tơlơi mặc khải anai, Yang Yêsu brơi kâo, kâo suaih mơ̆ng tơlơi viêm xoang, tơlơi viêm xoang kâo hmâo ruă tơ truh anai, bơni Ơi Adai. Tui anŭn, wơ̆t glaĭ tơlơi hrăm ƀing ta, kâo đŏk lăm hră Galati črăn 3, ok. Črăn 3, jơlan 13. Anai kâo kiăng ƀing ta kơñăm, črăn 13, ok. Krist hmâo song mă laih ƀing ta mơ̆ng tơlơi tăm pah tơbiă hăng tơlơi juăt. Anŭn lu ană Jrai ƀai ƀing ta hơdip amăng tơlơi tăm pah. Hơdip amăng tơlơi rơngot hning. Yang sat kơ đơl, yua ƀing ta ƀu thâo hluh tơlơi sĭt ôh. Tui anŭn, ră anai kâo čang rơmang mơ̆n. Črăn 14 anai kâo kiăng kơ tơlơi mơyun hiam Ơi Adai hmâo ƀuăn. Yêhôwa hmâo ƀuăn brơi Abraham truh kơ ƀing djuai tuai amăng Krist Yêsu. Djuai tuai, tuai hlơi tuai ƀing ta amăng Krist Yêsu. Djuai tuai hlơi đaŏ kơ Yêsu Krist. Ƀu djơ̆ kơ abih bang tuai ôh, hlơi đaŏ kơ Yêsu Krist. Tui anŭn mơ̆ng tơlơi đaŏ ƀing ta dưi mă tŭ Yang Bơngăt Hiam. Jing tơlơi Khua Yang hmâo ƀuăn, tơlơi anŭn tơlơi Ơi Adai hmâo ƀuăn kơ ƀing ta laih. Ƀing ta ƀuh yơh. Tơlơi mơyun yơh Abraham hơget lĕ, tơlơi mơyun Abraham lĕ, tơlơi drŏng sah, tơlơi hing ang, tơlơi mơyun, tơlơi ơč mui, ƀing khua mua arăng hing ang kơ Abraham pơ ñu nao arăng hing ang sô đưm. Ñu dưi blah năm rơma boh lŏn čar, rơma boh pơtao ăt dưi ñu mơ̆n. Yua hơget? Tơlơi hing ang, tơlơi mơyang Ơi Adai brơi kơ ñu, tơlơi hling hlang Ơi Adai brơi kơ ñu. Tui anŭn Khua Yang Ama ƀing ta kiăng ƀing ta mơ̆n tơlơi mơyun hiam anai truh kơ ƀing ta. Kơnơ̆ng kơ ƀing ta thâo hluh Krist hmâo song laih ƀing ta mơ̆ng tơlơi tăm pah, tơbiă rai mơ̆ng tơlơi juăt. Anŭn kah tơlơi mơyun Yang Bơngăt Hiam, tơlơi mơyun Ơi Adai ƀuăn brơi Khua Yang, ama ƀing ta jing Abraham, Jrai ta lĕ, ơi ta hmâo ôh, ama ta Abraham, ama tơlơi đaŏ. Dưi truh kơ ƀing ta. Kâo bơni Ama ta mơ̆ng Ơi Adai adih. Bơni kơ Yang Bơngăt Hiam pơtô brơi ră anai kâo thâo hluh lu tui tơlơi sĭt. Kâo đaŏ thŭn anai năng ai kâo ƀu mă bruă lu dơ̆ng tah. Kâo či pioh mông mă bruă Ama ta lu hloh. Yua kơ hrơi kâo mơ̆n ñu giăm laih kâo ƀu thâo ôh. Tơm blan hơget blan hơget kâo bắt đầu mă bruă trọn thời gian. Kâo mă bruă kơ hrup tơlơi gah ñu dơ̆ng tah, hrup tơlơi kâo ni pơklon kâo mă bruă, kâo ngă tơm neo anai adih. Ơi Adai mơ̆n, Khua Yang ta mơ̆n git gai kâo ngă. Kâo bơni, mông kâo ngă giŏng laih. Samơ̆ kâo kiăng kâo klah čun ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo hluh tơlơi anai. Anŭn kâo hăng abih pran jua pơđur ƀing ta. Kâo rơkâo Yang Bơngăt Hiam pŏk pran tơlơi pơmĭn ih hluh tơlơi anai. Tơ ih thâo hluh tơlơi anai. Ơ, ih hơ̆k mơak biă mă. Ih hơ̆k mơak ih iâu laĭ. Ih hơ̆k mơak ih đŏk pơhiăp Ama ta. Ih hơ̆k mơak ih sem duah Khua Yang ta. Ih či hmâo tơlơi mơyun hơget bruă ih ngă jing soh sel. Anŭn Khua Yang ta kiăng. Kiăng kơ tơlơi mơyun hiam Ơi Adai hmâo ƀuăn laih kơ Abraham dưi truh kơ ƀing djuai tuai amăng Krist Yêsu. Ih ta dŏ amăng Yang Krist ta hmâo tơlơi mơyun hiam Abraham truh pơ ta. Tơdah ta ƀu dŏ yang amăng Yang Krist ôh, ih kơ dŏ amăng pluh mơta tơlơi juăt. Ih lĕ Yang Krist, ih kiăng mơ̆n pluh mơta tơlơi juăt, ih kiăng samơ̆ tơlơi pluh mơta tơlơi juăt anŭn hmâo tơlơi dưi ih. Tơlơi ta đŏk laih, mơ̆ng hră Galati črăn, hră Rôm črăn 3 črăn 18. Tơlơi juăt hmâo tơlơi dưi ƀing hlơi dŏ gah gŭ ñu. Hlơi dŏ gah gŭ ñu, ih mă tŭ tơlơi juăt ñu ngă khua ih. Ta bơni kơ Khua Yang Yêsu Krist. Yang Krist ƀing ta jing hnal tuč kơ tơlơi juăt ñu ngă tŭm nŭm abih bang. Ñu yơh jing hnal tuč kơ tơlơi juăt. Kâo đŏk ƀing ta hră Rôm črăn 10. Hră Rôm črăn 10, jơlan 1. Ôkê. Ơ adơi ayŏng, tơlơi pran jua kâo. Jơlan 4, kâo đŏk jơlan 4. Anai, jơlan 4, Rôm črăn 10, jơlan 4. Yua kơ Krist jing hnal tuč kơ tơlơi juăt, kiăng kơ yap tơpă ƀing hlơi kơ đaŏ. Yua kơ ƀu hmâo sa čô mơnuih dưi ngă ôh, kơnơ̆ng kơ Yang Yêsu Krist ƀing ta ngă. Ngă tŭm nŭm dŭm tơlơi juăt. Ƀu hmâo sa čô ană mơnuih amăng lŏn tơnah dưi ngă tŭm nŭm ôh, kơnơ̆ng kơ Yang Yêsu Krist. Laih anŭn Yang Krist yơh. Yua kơ Krist jing hnal tuč kơ tơlơi juăt, kiăng yap tơlơi tơpă kơ abih bang hlơi pô đaŏ. Ôkê, đaŏ kơ hlơi? Đaŏ kơ Yêsu Krist, ƀu djơ̆ đaŏ pluh mơta tơlơi juăt ôh. Anŭn brơi ƀing ta, kâo thâo tơlơi anai jing gleh biă mă lu ayŏng adơi ta, tơlơi juăt ƀing ta kă krăn mơ̆ng jua tơsui kâo rơkâo mơ̆n, tơdang Ơi Adai pơhaih brơi kâo. Khua Yang Yêsu Krist, Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi kâo tơlơi anai. 15 thŭn mơ̆ng anai. Blung phŭn kâo ka thâo hluh ôh, samơ̆ ră anai kâo bơni Khua Yang ta mơ̆ng kâo thâo hluh tơlơi ân điển Ơi Adai anai, tơlơi hơdip kâo plih. Tơlơi mơyun hiam truh kơ kâo. Laih anŭn lu tơlơi mơyang Ơi Adai ngă amăng 15 thŭn anai kâo. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta. Tơdah ƀing ih mưn tơm tơlơi rơngai kâo hmâo mưn. Ơ ayŏng adơi met wa ƀing ta. Ƀing ih či hơ̆k mơak. Kâo hơ̆k mơak, laih anŭn kâo bơni Khua Yang mơ̆n. Ră anai lu ayŏng adơi ta ăt thâo hluh tui mơ̆n. Laih anŭn hmâo ayŏng adơi ta iâu kâo, ô, ñu laĭ tơlơi ih klah čun đĭ ai. Yua kâo thâo hluh laih anai, đưm kâo thâo hluh ôh. Rơ̆p hma kâo tui, ñu tŭ ƀu thâo hluh ôh, nao sang jơnum 20 thŭn. Yuan anai rơgơi, arăng laĭ Yuan anai rơgơi, hma kâo rơgơi. Samơ̆ tơlơi dêh čar pơtao ñu tơnăm mơ̆t. Samơ̆ bơni Khua Yang ƀing ta. Lơ 5, tơlơi ngày mùng 5 tháng 12, ñu hmâo tơlơi bơngač truh pơ ñu. Ô, kâo hơ̆k mơak. Anai kâo rơkơi mơ̆n. Anai kâo khăp Khua Yang Yêsu Krist hmư̆ hiăp Ơi Adai. Samơ̆ ka thâo hluh glăm ôh. Truh lơ ngày mùng 5 tháng 12, anai kâo ăt hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Ơ, kâo bơni Ơi Adai, tơlơi bơngač truh pơ sang anŏ kâo. Tơlơi pơklaih truh sang anŏ kâo hơ̆k mơak biă mă. Tui anŭn kâo bơni Khua Yang ta biă mă. Anŭn kâo klah čun ƀing ta čang rơmang Yang Bơngăt Hiam pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing ta. Ơ Ama, kâo rơkâo mơ̆ng Ih hăng Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam, Ih pŏk brơi pran jua tơlơi pơmĭn ayŏng adơi kâo kiăng thâo hluh tơlơi sĭt anai. Kiăng kơ ayŏng adơi kâo hmâo tơlơi rơngai thŭn phrâo anai. Ƀu hơdip amăng tơlơi rơngot hning, ƀu hơdip amăng tơlơi yang sat kă krañ ôh. Ƀiădah hơdip amăng tơlơi khĭn tai hơ̆k mơak nao mơnăp ñu ƀu huĭ hyưt ôh. Yua kơ mơ̆ng tơlơi soh ƀing gơmơi ngă. Tơlơi soh gơmơi hmâo pap brơi laih, Ama, hăng drah Khua Yang Yêsu Krist. Tui anŭn hăng tơlơi mơyun hiam Ih, hăng tơlơi pap Ih, pŏk brang brơi bằng ân điển Ih kơ ană plei pla Ih, ayŏng adơi kâo, met wa kâo, kâo bơni Ih Ama. Hăng anăn Yêsu Krist kâo iâu laĭ. Amen. Haleluya. Haleluya. Kâo či bưp glaĭ ƀing ta amăng video tŏ tui.